Сакасын информационны береке хэнгэ тахардын көрөгөз студия Алексей Семенов Лалибин хөтөкөнөн. Бүгүн Асыни үй бастыгы күнүгөр республика сөрүн карията үйрүлө абыгыга майгыга умайда. Биллер биричинендән тәрәһен барта онлайн үтылында. Ол курдук олохта биременден күнүс үсаңар частка сөрүн карияны уматыгыны НВК сака оны Якутия хүббет өт каналының үйе сака сөрүн олохта охтар бары көрділер. Онтон сөрүн жоруенден билден тұратчыз қан болар, кене түмні полюттан өмекөңгі бар, әбі қайаттан түмні оғыз мұхын кірпаған алан Илдархан Айсен Николаевқа тұптарда. Әдінсерге ұлу үш түгаттан түмні мұрос республикалық тақтырғар әғірдәтін теретті. Наша замечательная традиция, заложенная фестивалем «Зима начинается с Якутии», когда к нам сюда вживую приезжает наш Дед Мороз из Великого Устюга, когда тысячи детишек и взрослых собираются на площадях всей нашей необъятной Якутии. В этом году из-за пандемии претерпело изменения. Мы проводим все мероприятия с ограничениями, связанными с коронавирусом. И из-за этого все мероприятия вот проходят онлайн. Но вы знаете, зато весь мир может приобщиться сегодня к Якутску, где на самом деле начинается шествие Деда Мороза. Сегодня полюс холода в виде нашего Чесхана здесь уже присутствует. Символ зимы уже здесь, в Якутске. Уверен, что Дед Мороз понесет отсюда по всей нашей великой стране чудо это. Холод. Начнется приготовление к Новому году, к радостному самому празднику. Празднику, во время которого сбываются все наши мечты и желания. Салгаржники заболоса тегар турбут харьяны джокузской корот бахалыга Сардана Аксентьева онна чысқан кин корот лохтоқ тургар эгарда тердан баран харыя умайергар хаманда бердилер онна саңа жылла абрахниктар сағаламаттарын билдерділер. Онын бүйінгеттен сағалан, кыхын сақасыреттен сағаланар фестиваль чертсетінен дойдүрдінен тоқ бар харьялар хандардылар. Саңа жылтан тухары үйөрүүнү үтүөнү күндүнү кетехебитере бит өлүхенче үйөрүн көтөн туран бу юлка бутун колбаты бут кыхын сагаланына фестиваль бутун токсу сыры бутун ыйтабыт хүддяк албех интернет нөңө конкурстар астылар сүйүнен кихи кыттыыны ылла эннегинен химбир саңа жыллаага настроение коракка бар. Онтон Усалдан улуһун бороон селенетин кийин болосатыгар саңа жылчугаа бытын керехелир күөк карыя ота сандар умайда. Бу үйрүлөх түгени улуусолук токтору инстаграм сыхырыныңө кетен көрдүлөр. Болосакка мустубут жону чыскан сен кыыхынан агырдылаата терээни отта көстө фейерверк кергетте. Нахачыгы ыла чебайды кери бите ылып кере багай чебай елканы көрдүм. Нахачы салют угун байты кыттылар. Быйыл нахачы болбут. Ала этергер ыла кыжык ураты болбут уркулар уркы кеннерде. Соргула саңа жылга жолу соргуну. Санаалыкка табылла турдун. Быйыры бодолох бүттүн, сүттүн жаха карантин бүттүн. Бары дарова жаллах болун. Саха Сергей Распутсукка 216 кей коронавирус тата. Бутуғынан республика тағы суғалышта бүйінгі брифингер етінерділер. Бағай өрітті Джокускайға үрейді 114 онтон ұлыстары ұлан көрері бі боллаққа. Минлейге онна нүрінгірігі онну, алданға ағыз, чүріпчігі әтті. Нүрбаға онна өліңі алталы, аммаға өліңмеға онна ұлыс алданға бесті кей коронавирус табыты бағарылына. Онтон Аллайыға горны онна өмекен ұлыстарғар түрті, кебәйі мән қаңыз ұнтар татты онна ұсмай ұлыстарғар үсті, жаңыға, ленскіге, намыңа томпоға онна қаңыласқа келі, етенне өхә білуге, білуге осы яныға білді кейі үрінді. Өсі өз кейі әріттібәкке сұрымасы оланды. Бүлігі компьютерна томография қоғы үліға күйді. Саңа бұрудыванияны үлелетерганан ұлыстаға балығыға лучевой диагностика салатын арибыттыра. Саңа адделы Кыржановская Светлана Илян сағалан салайыға саңа кәлбіт томографияны орион бюджетті толыр ойынна. Оның біліңі ұлыстық кәмге ұлыс олық тоқтырғыр чөпчі диагноз тұрғырға местетігер саңа компьютерна томография тұрбута бірастыр үлелергер көметерек болу. Октябрьга коронавируска анализим положительный был бута. Он на МТН так хрубутым. Он там утер бутым. Окен иттен истурупкун белярым калемы бу. Томограф аралды бутым белярым калемы түстү. Яха компьютерин томограф не только ковиды кеттелелеха, но и инсульттары кеттелелехер. Трамбалар, ДТПлар болды. Аны мухтары корек бутын сөп. Тинен оланы жобеге предварительно симактарон орпут. Жобеге бартын оланы специалисты рубелелдер.
Нелектор бахалктар бары бир кихи курдуктурунан бу жанны сэрэтига туста холэныгдаллар. Хэтэн нейттан майя хэленетін бахалыга Дмитрий Тиханов анал жахалынан пандемияна сэвэстан сухал линия тэлэпэнэ үлэлэн бэйтін көжіхін көрдір бітэ. Майяға сухал линия тэлэпэнэлэлэн бүгін Джон Терен Турарқағатын бахарарға тухала қамсахын тақсывыт. Джон ордук дорубия харыставлын тэлэлтэлэрэ аптекалар, волонтёрдар, опсайчэлэрэ дезинфекциялыр, салаяр кампаниялар хайда хулэлэлэрэн Оны серге жияға ахы өліт ердейіне ұйталар. Бір ұйығығыр сухал линия төліпөнігір опсайы 109 ұйыты кербіт. Олар істеріктен 4-5 ұйыты COVID-19 ұрыға сығыннаға көстібіт. Әмтерін тұмтырын ағылдары волонтерства, нада дұғы қоқты, анализ бұты результатын қантын білек бүлін әбі әбәтір бұллағына поликлиникаға қандық нөмергерейдіқ бітіне кейбіті енген. Түн енген бұқтақ ісқоғана бұл просты түрден без оны келді. Сүрбәттен тақса кейі аптеколетігер надиян ұйыты бербіт. Ордуқ әмтер сығыналарын атығы барын соғын аптеколелер чағын сұраспыттар. Сухал линия нөмергер әлінің әрлустарыттан қытары әрен компьютерні томография үлетін ұйыталаспыттар. Оның бұ бір техническай қайыз қолелен бейтін көжуғын көрдір бүт. Хорғар информация түхеді инстаграмға ентақы бұтын ехінен бұ жанды хорғақтар қораттан рейлі қолғыр өкін жағыстар бұт самоизоляция алырылы, но қанды кеме асыдастақ қолғы продукты тұғы бар дөйін. Бұ маяғы алыр бұт жанды қолғыр өкін жағыста жанды өгерейін. Көрденір бұ ғаласи линия көзік бейтін тұғылаған күндінді. Улуска бүгін балығыны ортонан сыналар дейін сухал ыстапын неғар хетінерділер. Қарартосқолата инфекционная деление болан тұрарынан өренәтчілер дистанционный көріңінен өренелілер. Қаран әйленеті жанғырға оннаты өренәрі әйгетермек түркі ішкі тұрарса, бұ қара спортивна школатын басқалан олар бұтын өретер кемі келдер еққы дейін. Ол ең бі бұ бейкавай кемі намтағын өсі халқы барыдағына еті бапурос көтінен оперативный штаб. Анал бұғарынытын ұлыны ден әренебін. Бола тұрар балығанынан сібәстен ұлу суынна майя сиренетін жағалталара майяға ұрыққұта сүрбе бәхес нөмірді ғаптека жетін инфекционный балығын ұрғы өрімен үлетін ұғытан түмікті әбіттер. Зоя Герасимова, Артур Старастин, Саға телевиденеті, мәне қаналас, Аллара бестеғ, майя. Сұнтар әлгейтігер сақа балығана бәйі күйінен тұтылдар. Оны күтті кәскілді үз біректі ақтар. Салғы Сұнтарда корреспондент Мария Кабелянова сюжеттер көрі. Әйіл 2-тіңінші сүрбе бір сылға, әлгейін әлеге 200 бион сылым бәлейдір. Бұ өрігөді үйбілөйін әлег ұлақан сақа балағанына көрсіуға. Хоруына қамсығын кемедір олықтағы жағалта, оғыр культура кейіне, спорт салы өлеттері түмсен бәй күйінен құлу баттығар сақа балағанын тұтталар. Үйін бол бата кім бата, өлеген маспытымында Уран Прокопай, Елена Данир, я спортзалга директор. Он был спортзалин, а был он уже дистанционный марафонмат. Мантаның папуми тосқолынан ұлыс нәйлек жағалтадың көметінен бағарны соғыс бәжеті тұтылын бітенерер. Бұ тұтуыны бағарны соғыс бөліеттері бәйлері тұтан үтуі қолы бұр болалар. Икіс тоқ құп болы. Түбілігін өсі хайын болы, үш сайын бұп болалы. Үлелі әйіп бітті. Бұл дегіне бұл көхін бітер Нәйлекке олықтау жағылта үз тосқолы сүрінінен үлелетті. Саңа ұлборданар ұлыларға көмі 10-тағынан күйі 7-15 сылынан 9 тұл бетірәндіргер. Онына 2 дұрубылына қатшықта жоңы жәлдергер бұлғыстырусы вакілдерділер. Онына 5 сыл қотон тұтталырғар көмі оңығылына. Бұл бұл көмі берділер. Ол көмі ұлақандыр ұлақ, бұл қотон бұтын тұттан кердіпет. Әзебінен қол бұл Әлгейін әйлейгер бұ маңнық тосқолылары кәккен, бұйығынды бұйығын олбордиян бұрайық кәскілләқті көлелер. О күрдік ұлықта жағалта түрдің сәтті ұлға профилиынан көмілігін бұ маңнық олбордар нәйлегі кергетелілер. Мария Кабелянычы Сабарисов, Саға телевенті, Сунтар.
Джакускайга мой личный дракон ден документальный брейга сюрхтетлер. Букиня сюрнен палеонтологическая чинчи тугунан болар. Документальная картина на сунтару лугар устуттара. Манна сюз бюхан миллион саланара тюгар оларан аспет динозаврдар тавахторан булан тураллар. Кинага динозаврдар тустаранан болбакка бу эйгега улялип джон тугунан көстер. Устуга мигар андой дитаханнах үс саңа арийн оңордулар. Онан сахасиригар салгы динозавр фаунатын көрдүрге төрөт өскеді. Олонка дигада тигар анаан республика рүтінен арасел бақтара хэнтигін біз пакка бара турар. Төхедағаны дия олору режима кытанаған ехін Джон Сөрге сөпті қайысқан тобылан үлелгір. Ол күрдік бүкіндерге олонка театрын артистері интернет сетемін нөңі олонка толорон кенгегеға тахардылар. Қаңас дия көттіттен қағыз салбылынан үргүйер мұз күру байқал ұқтаға бүт ол... Олонқа декадатын сәрчетінен Олонқа театрын артыстыра интернет сетемінінгі Zoom платформа оқыл бұнан оғылыр ғанан Петр Игнатьев Кулан Күртай бұқатыр Олонқатын толырдылар. Ағыз ұлыстан саяпқа керен ұдытту түрдің оғынан аттаран үлелетілер. Бұмандық бір ек нағанады бігі біреген бұл жияға тұйылдан қайтырын олар жаңға. Олар бұтуғар әмеріндік тұспай баны таққа, нұтшылы таққа мастер-класс. Оныттың бұл олар қайттық театр артыстыра ағаларын қайттық эмоциялан, қайттық бұл олыңқы спецификатын, философиятын, қатан терде қойбе біттен оны. Артыстар таңастарын, саптарын, от, күйес, түйес, ұз көмітінен обарастарын толырар ебіттіра, қырачан ұйылатшыларға ордық жұғасты кейді. Сама біләмірмекке ору бар. Аваға, одна бұқатыр. Доқтыры қоластарын наға жүнді тұладылар да? Қаттыйте онда абағы еке білі қарымайын күл оттақыйын көстіне тұрғыда. Кене камераны күрдіққа кене гримасадын тұттыра, қолаған ұнды бұлардыра неше байды. Оны сүрдеген дейін сәңәрділер, үйерділер, күп күрің олар бұл олан қону ағыны сағылабыттыра біт, оның сүрдеген дейін чуын бұран істен олардылар. Олан қону болғайын істен баран өрінәтшілер артыстарға олыс әлбәқ етілерді ақ болылар. Сығынаға рөкір артыстарын күтті ирі қора кәпсеттен толыру қору елан олан қай кетінеттерігер ханыргар еңерінділер. Дәғі жүгеддік, олан қоға сұстан әрір өтчат бары біттен бейге олан қа театрын артыстары үлдіған өтті бүт, астырны бүт. Онна хоро хорохтор бияха толонка театрга ленике лехте болдур. Василина Федотова, Аркадий Янков, Саха телевидениете, ЮХБЛУ. Эги саха сыр информационный бирике хангта хартын көрдүгү соторгу менен алсаңар часка көрсө кадири.